Ya, kemana tau ini malam-malam susah banget carinya. Kalau disuruh pulang nih jadi gue yang diomelin sama mak. Ah, gila, bangor banget sih. Tra, lihat adik gua, Tra. Udah malam belum balik-balik ini diomelin maknya. Sono, kalau nggak di sono, sono. Udah amat, Tra. Nanya sama lu kagak beres jawabnya. Di dewek aja dah, kalau gitu. Oh, no, no, bocahnya no. Gangor banget. Eh, Boto, pulang lu, bangor banget no. Diomelin emak juga lu. Main kalau bulan belum ngerojok pantat belum pada balik lu, bangor-bangor banget lu. Ayo naik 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 ah. Hah? Iya, bawel. Udah naik, malu kebretan no. Ya. Lembut gua. Ya mati toh. Lah terus? Tuti lah. Oke amat, ini yang gue jalan cewek. Kuek banget lu. Yang dorong.